Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi Bapak dan Ibu guru semuanya. Saya Ani Setiawati dari TK Dharma Wangsa Singosari. Hari ini saya akan mempraktikkan membuat APE dari bahan bekas dan bahan alam. APE saya ini berjudul Magic of Rain. Seperti apa bahan-bahannya? Yaitu kita pakai kardus, plastik, box plastik, ranting kayu, kerikil, bola, gelas plastik, lumut, tanaman, kayu, batu, daun, dan kemudian saya menggunakan cat air untuk pewarnaan. Dan juga saya menggunakan teknologi yaitu pompa galon elektrik. Untuk apa pompa galon elektriknya nanti? Baiklah, kita buat dulu. Yang pertama, kita akan membuat untuk awannya, untuk tempat awan kita akan mengukur sesuai dengan ukuran yang ada di box plastik lebarnya. Setelah selesai kita potong, tadi sudah kita warnai, sudah kita cat juga, kemudian kita bungkus dengan plastik. Tadi sudah dibungkus, tapi jangan lupa diberi lubang. Lubangnya ini nanti untuk tempat matahari, dan juga lubang kecil nanti untuk tempat menaruh pompa galon elektriknya. Kemudian kita akan membuat awan dari kapas, dan juga membuat rumah dari batang kayu, dan membuat matahari dari gelas plastik dan bola. Kita potong dulu. Oke, sekarang kita tempelkan untuk awannya. Kita tempelkan di sini. Kita buat awannya dikasih hitam-hitam supaya terlihat seperti awan mendung, seperti mendung gitu, awan hujan. Nah, sudah. Kemudian mataharinya kita masukkan ke dalam sini. Kemudian untuk awan kecilnya, belakangnya kita beri magnet, kita tempel di sini. Ya, jadi sekarang kita tata pada boxnya. Nah, kita buat seperti ini, pas, dia tidak jatuh. Kemudian kita tata untuk bawahnya. Kita menggunakan karpet yang sudah dipotong. Karpet ini karpet bekas ya, kita pakai. Ini sudah kita buang, kita pakai. Karena ini sifatnya seperti loose part, bisa kemudian kita taruh kayunya diberi lumut supaya bisa ada aksen hijau seperti di bukit. Kemudian kita beri tanaman. Kita tata batu di sebelahnya. Kemudian kerikilnya kita juga tata. Kita akan membuat seperti danau.
Nah, kemudian kita tadi kan sudah membuat rumah dari ranting kayu, kemudian kita taruh di sini, kemudian kita beri tanaman juga, tanamannya ya bisa begini, seperti kita buat berbuat, kita kasih dia. Kemudian kita buat biasa untuk depannya sini, kita pakai daun. Sekarang kita isi, setelah selesai semuanya kita isi dengan air. Kita isi air secukupnya. Kita akan menggunakan pompa galon elektrik ini untuk menurunkan hujan, membasahi gunung, bukit, tanaman, membasahi rumah kita. Setelah kita melihat tadi untuk cara pemakaiannya, jadi untuk capaian perkembangan yang dapat diperoleh dari API ini adalah anak mengenal ciptaan Tuhan, anak bersyukur atas anugerah Allah, yaitu dengan adanya hujan, kemudian adanya tanaman, danau, bukit, matahari, awan. Kemudian anak mengenal berbagai informasi secara lisan dan dapat menggunakan berbagai media untuk membangun komunikasi, yaitu anak dapat menyampaikan atau menceritakan kembali apa yang sudah dia lihat dari media yang sudah disampaikan tadi. Kemudian menggunakan konsep pra-matematika, yaitu menghitung jumlah kerikil, kemudian menghitung jumlah menghitung jumlah ranting, kemudian menggunakan lingkungan sekitar sebagai sumber belajar, yaitu mengenalkan anak tentang ruspart, kemudian bahan alam dan juga bahan bekas, dan tentunya mengenalkan anak tentang teknologi sederhana. Dan manfaat yang dapat kita ambil dari APE ini adalah anak tahu tentang proses terjadinya hujan, kemudian mengenalkan apa itu teknologi, dan tujuan daripada pembuatan API ini adalah menciptakan kosakata baru pada anak, memunculkan sikap kritis pada anak, kemudian membangun rasa ingin tahu anak kenapa bisa terjadi hujan, terus kemudian mengenalkan anak pada media ruspart, bahan alam, dan juga bahan bekas, dan tentunya juga tetap kita mengenalkan teknologi sederhana kepada anak. Demikian penyampaian APE dari saya yang berjudul Magic of Rain. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.